Dach chi'n iawn, Lauren dw i. Dwi'n dod o Paris yn Ffrainc yn wreiddiol. Dwi'n byw yn Abererch ger Ceri a Penllyn ac dwi'n gweithio yn Nant Gwrtheyrn fel prif gogydd. Mae fy Nghymraeg yn Cymraeg ac mae fy mhlant yn hanner Ffrangeg a hanner Cymraeg. Dwi'n defnyddio'r Cymraeg yn y gwaith yn bennaf ac i helpu fy mhlant gyda eu gwaith cartref. Yn y dyfodol agos, hoffwn allu siarad yn rhugl gyda siaradwyr brodorol. Hwyl fach, ta-ta!